village d'Akofina était en pleine fête. Les rues étaient animées et chaque coin du village était habillé de couleurs vives. Des fleurs pendaient comme des galants sur les toits, et l'odeur des plats fraîchement préparés emplissait l'air. Ce n'était pas un jour comme les autres, c'était le jour du grand mariage entre Amora, la plus belle jeune fille du village, et Cucu, le fils du plus riche marchand de la région. Tous les villageois, du plus jeune enfant au plus vieux, sont présents. Dans une grande tente magnifiquement décorée, Amora était assise, entourée de ses demoiselles d'honneur. Ses mains tremblaient légèrement tandis qu'elles ajustaient sa tenue et la préparaient pour la cérémonie. Sa robe, tissée dans la soie la plus fine et brodée de fils d'or, scintillait dans la faible lumière de la tente. Son visage, bien que caché derrière le voile fin, était d'une beauté saisissante, avec des traits qui avaient depuis longtemps captivé tout le village. Mais tandis que la femme s'occupait de sa robe et de ses cheveux, Amora sentait son cœur battre contre ses côtes. Elle luttait pour garder son calme. Sous son apparence calme, la peur et l'anxiété s'agitaient comme une langue. Son estomac lui faisait mal, une douleur qui n'avait cessé de s'intensifier ces derniers jours. « Tu vas bien, Amara ?» demanda doucement Efua, l'une de ses demoiselles d'honneur, en remarquant la trace de sueur sur son front. « Je vais bien, » répondit Amara en forçant un sourire. « Je suis juste un peu nerveuse. » Mais ce n'était pas que de la nervosité. Depuis des semaines, elle ressentait quelque chose d'étrange en elle, une sensation désagréable, comme si quelque chose bougeait, se tordait, glissait. Elle n'avait osé en parler à personne, ni à sa mère, ni à Kweku, ni même à la guérisseuse du village, Nana Yeze, connue pour sa sagesse et sa connaissance des herbes et des esprits. Elle avait espéré que la douleur s'atténuerait, que ce n'était qu'un signe de grossesse. Après tout, elle en était à 3 mois de grossesse. Mais la douleur s'intensifiait de jour en jour, et les mouvements à l'intérieur d'elle ressemblaient moins aux coups de pied d'un bébé qu'au chevauché d'un serpent. Les problèmes avaient commencé il y a 3 mois, peu après la demande en mariage de Cucu. Cette nuit-là, sous la pleine lune, Amora avait fait un rêve qui l'avait profondément ébranlée. Dans ce rêve, elle se tenait seule au bord de la rivière qui traversait le village, ses eaux calmes et argentées sous la lumière du soleil. Mais il régnait dans l'air une immobilité peu naturelle, un silence inquiétant qui la mettait mal à l'aise. Elle avait l'impression d'être lavée, mais elle ne voyait personne. Soudain, la surface de la rivière se mit à onduler et une silhouette émergea des profondeurs. C'était une vieille femme aux longs cheveux argentés et aux yeux aussi sombres que le ciel nocturne. Son visage était ridé par l'âge et elle portait une robe d'un bleu profond qui semblait scintiller à la lumière du soleil. La femme planait juste au-dessus de l'eau, ses pieds ne touchant jamais la rivière. Elle leva un doigt de lapin et pointa l'estomac d'Amora. « Méfie-toi, mon enfant, » entonna-t-elle, sa voix ressemblant au bruissement des feuilles dans la tempête. « Tu portes plus que la vie dans ton ventre. Tu portes une malédiction. » Amora essaya de parler, mais aucun mot ne sortit. La vieille femme continua, sa voix s'amplifiant, résonnant sur les rives du fleuve. « La malédiction de l'esprit de la rivière est sur toi. Il prendra ce qui lui appartient le jour où tu seras le plus heureux. » L'instant d'après, la vieille femme disparut et la rivière retrouva son calme. Amora se réveilla en sursaut, trempée de sueur, le cœur battant la chamade. Elle pressa sa main sur son ventre, sentant les premiers frémissements de la vie. Dans un premier temps, elle n'y voit qu'un cauchemar, fruit de son anxiété et de son excitation face à l'imminence du mariage. Mais les paroles de la vieille femme la hantèrent, résonnant dans son esprit longtemps après la fin du rêve. Dans les semaines qui suivirent, Amora remarqua des signes inhabituels autour d'elle. Les oiseaux commencèrent à se comporter étrangement en sa présence. Des volées de corbeaux se rassemblaient sur les toits lorsqu'elle passait, roucoulant bruyamment, leurs yeux noirs fixés sur elle avec une intensité déconcertante. Les chats, habituellement amicaux, se mettent à hurler et à s'enfuir à sa vue. Même les chiens du village, qui aimaient jouer avec elle, ont commencé à l'éviter, à gémir et à garder leur distance. Elle mettait ces incidents sur le compte de la coïncidence, mais l'étrange sentiment qui l'habitait ne cessait de croître. Parfois, elle pouvait jurer qu'elle sentait quelque chose bouger en elle, quelque chose qui ne ressemblait pas au coup de pied d'un bébé, mais plutôt au mouvement sinueux d'un serpent qui s'enroule sur lui-même. Cherchant désespérément des réponses, elle finit par aller voir Nana Yeze, la guérisseuse du village, une femme connue pour sa sagesse et sa connaissance des anciennes coutumes.
Elle arrive chez Nana Essie tôt le matin, le cœur lourd de peur. Nana Essie l'examine attentivement, son visage devenant de plus en plus sérieux. Après un long silence, elle prit la parole. « Il y a quelque chose d'étrange en toi, Amora, dit-elle, la voix basse et grave. Quelque chose qui n'appartient pas à ce monde. Je ne peux pas t'aider. Seuls les esprits de la rivière peuvent lever une telle malédiction. » Le sang d'Amora se glaça. Les esprits de la rivière. Elle avait entendu les histoires, les vieilles légendes transmises par les anciens sur les esprits qui habitaient la rivière, des esprits à la fois bienveillants et vengeurs, selon l'état d'esprit dans lequel on les approchait. Mais elle n'avait jamais cru qu'il s'agissait plus que de mythes, d'histoires destinées à effrayer les enfants pour qu'ils se comportent bien. Nana Essie lui avait donné des herbes et avait psalmodié d'anciennes prières, mais rien ne semblait fonctionner. Les mouvements à l'intérieur de son ventre continuaient, et chaque jour, il ressemblait de plus en plus à quelque chose de vivant, à quelque chose qui attendait. Le soleil était au zénith lorsque la cérémonie de mariage commença. Les tambours battent plus fort et les villages se rassemblent sous le grand baobab où les anciens sont assis en demi-cercle, le visage allongé. Kweku, le marié, se tient devant eux, le visage rayonnant de joie et de fierté. Il était vêtu d'une robe richement brodée et une couronne d'or trônait sur sa tête. Ses amis et sa famille l'entouraient, chantant des chants de bénédiction et louant l'union qui apporterait la prospérité au village. Lorsqu'Amora sortit de la tente, la foule se mit à chanter. Sa robe, une ample robe blanche brodée d'or, scintillait au soleil. Son visage, caché derrière le voile, était toujours au centre de l'attention, et les villageois parlaient à voix basse de sa beauté inégalée. Mais les pas d'Amora sont instables. À chaque pas, la douleur dans son estomac devenait plus vive, plus intense. Elle serra son ventre, essayant de garder le sourire. Elle ne pouvait laisser personne savoir ce qu'elle ressentait, elle devait garder l'apparence d'une jeune mariée joyeuse. Kweku remarqua son malaise lorsqu'elle s'approcha. Son sourire flatteur fut remplacé par un regard inquiet. « Amora, tu vas bien ?» chuchota Teil, la voix emplie d'une réelle inquiétude. « Je vais bien, je suis juste un peu fatiguée », réussit-elle à répondre, bien que sa voix soit faible. Le chef du village, un homme de grande taille à la voix grave et imposante, commença à réciter les bénédictions du mariage, appelant les ancêtres, l'esprit de la terre et les dieux du ciel à bénir cette union. La foule s'est tue, écoutant avec révérence. Mais Amora n'écoutait qu'à moitié. La douleur devenait insupportable. Elle sentait quelque chose bouger en elle, quelque chose qui poussait contre ses entrailles avec une force qu'elle n'avait jamais ressentie auparavant. Elle essayait de se concentrer sur les paroles du chef, de trouver du réconfort dans les rituels familiers, mais la douleur devenait plus forte, plus aiguë à chaque seconde qui passait. Et c'est alors que cela se produisit. Un cri déchira l'air, plus fort que tous les autres sons entendus ce jour-là. Amora tomba à genoux, s'agrippant à son ventre, le visage crispé par l'agonie. La foule sursaute et plusieurs femmes poussent des cris de terreur. Kweku se précipita à ses côtés, mais elle le repoussa, les yeux écarquillés par la panique et la douleur. Sa robe blanche commença à prendre une teinte cramoisie, le sang s'infiltrant à travers le tissu et se répandant comme une tache sombre. Elle s'est effondrée, criant à nouveau comme si quelque chose la déchirait de l'intérieur. Puis, sous les yeux de la villageoise choquée, quelque chose de long et de sombre émergea de sous sa robe. Elle sortit lentement, ses écailles luisant dans la lumière du soleil. Le villageois regarda avec horreur un serpent, un épais serpent noir aux yeux rouges, sortir d'entre les jambes d'Amora. Il ronronne bruyamment, sa langue entre et sort en s'enroulant autour de son corps. La foule est paralysée par la peur. Les femmes s'agrippaient à leurs enfants, les hommes se croisaient et marmonnaient des prières, et certains anciens se mirent à psalmodier d'anciennes incantations pour conjurer le mal. Personne ne pouvait croire ce qu'il voyait. Le serpent se rapprocha du visage d'Amora, ses yeux brillant d'une lumière artificielle. Il s'enroula autour de son torse, la tête levée comme s'il se préparait à frapper. « C'est une malédiction », cria l'un des anciens, la voix tremblante de peur. « Une malédiction sur notre village. » Nana Essie, la guérisseuse du village, s'avança, le visage pâle et déterminé. Elle regarda le serpent, puis Amora, et son expression s'assombrit. « Ce n'est pas un serpent ordinaire, dit-elle à voix haute, sa voix tranchant avec les murmures et les cris des villages.
c'est l'esprit de la rivière. La prophétie, la malédiction s'est réalisée. La foule se mit à paniquer, les voix s'élevant dans la peur et la confusion. Une malédiction. Une prophétie. Que se passe-t-il? La mère d'Amora, Abina, était tombée à genoux, sanglotant sans retenue. Non, non, ce n'est pas possible. Elle se lamentait, les larmes coulant sur son visage. Je l'ai éloignée de la rivière. J'ai fait tout ce que j'ai pu. Nanaessi secoue la tête solennellement,